na qaravi Kalou se sokalou e dua na cakacaka qase duadua e vuravura. Cakacaka kacivi kina na tamata. Me qarava tiko ena veigauna kece e bula kina. Sa koto tale ga kina na inaki ni noda bula. Ka eda kila ni nona vosa ena Dauvunau wase 12, tikina e 3, tikina e 13, na kena vuku. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Na itavi ni tamata e bula e vuravura me qarava na Kalou, ka cakacakataka tiko na lomana ena veigauna kece. Tale na kena vosa vinaka duadua. Itavi dokai ni tamata me sokalou ka qaravi Kalou. Oqo na inaki ni nona buli. Tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me veiucui kei kedatou, kena ibalebale ga me qarava tiko na Kalou ka veikilai vata tiko kei koya ena veigauna kece ga. Ena kena itukutuku na Jiu, eda kila kece, e tekivu ena nodra sereki na Isireli se na kawatamata ni vakabauta oqo mai Ijipita. Nodra ilakolako mai Ijipita me ra sa lako yani ki Kenani. Na loma ni ilakolako oqo e buli kina e dua na ivakarau ni bula ni qaravi Kalou vei ira na Jiu. Ena Lako Yani wase 20 eda kila ni soli kina na ivunau. Ivunau e 10. Tekivutaki tiko na vosa ya ena, ia ko Jiova na nomu Kalou, koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Mai soli na ivunau ena ulunivanua, ena loma ni lekutu, ulunivanua Sainai. Me sala ni nodrau veiwekani, ka vakataudeitaki tiko kina na nodrau veiwekani na Kalou vata kei Isireli, se o ira na nomu tamata na Jiu, era kacivi me ra vakabauti koya. Soli na ivunau ka namaki vua na vei ira me ra muria, talairawarawa kina. Baleta ni a sereki ira mai ka kacivi ira me ra nona tamata. Sa taro ni, na tara ni vale, sa qai mai tekivu ni sa soli oti na ivunau. Me vakavaletaki kina na ivunau, me qaravi kina na Kalou, rogoci kina na nona ivunau, ka ra vakavulici tale ga na tamata me ra vakarorogo vua. Ke sa tekivu kina e dua na cakacaka levu, e koya na tara ni vale ni soro, na vale ni Kalou, me vanua ni nodra dau sota ka veiwekani kina na tamata vata kei na Kalou. Na Lako Yani wase 40, tikina e 1 ki na 8, sa koto kina na italanoa ni kena tara na vale ni soro, se na vale me dau qaravi kina na Kalou. Soli na ivunau, tara na vale, vakatikori e loma na ivunau, ka vanua ni nodrau veiwekani tiko na tamata vata kei na Kalou. A vakamacalataki vei Mosese na itaratara ni vale, na kece me cakava. Sa tekivu kina na yavu ni sokalou, sa i koya na nodrau veiwekani tiko na tamata vata kei na Kalou. Kalou sa vakaraitaka na nona lomani ira ena nona sereki ira mai Ijipita. Era sa qai sureti na tamata ka soli vei ira na ivunau, era sureti na tamata me ra vakarorogo ka talairawarawa ki na ivunau, ka nodra isotasota na vale ni soro, me ra veireguci kina na veilomani oqo, na veilomani ni veiwekani, na veiwekani ni Kalou kei na tamata. Ka vesuki vata, rau vata tiko na ivunau, ka sureti na tamata me lomana na Kalou ena nona muria na ivunau. Ena nona talairawarawa, sa cavuti kina na vosa, au na lako voli ena kemudou maliwa. Au na yaco mo nomudou Kalou, dou na yaco kei kemudou mo dou noqu tamata. Vosa ya sa koto ena vosa ni nodrau veiwekani ena veigauna na Kalou vata kei Isireli na uma tamata, ka digitaka na Kalou me vakacabera e vuravura na Luvena, Jisu Karisito. Kena ibalebale ni kawatamata dau sokalou. Ka uto tiko ni sokalou na ivunau, ka vanua ni nodra sota ni buli veiwekani oqo, e koya na vale ni Kalou se na vale ni soro ena vale laca, qai yaco mai e muri me tara na vale ni soro levu mai Jerusalemi. Sa tekivu me vakataudeitaki kina na vanua ni sokalou, e koya tiko na vale ni Kalou. Ia, ena mataka edaidai eda sa rogoca kina e dua na ka vou. Na nodrau veitalanoa ko Jisu kei na yalewa ni Samaria. Sa solia kina ko Jisu e dua na itutu matalia ena dua na ilakolako balavu ka utona tiko mai na sokalou, na qaravi Kalou ena vale ni soro kei na ivunau. Yaco mai na gauna nei Jisu me sa qai tukuna o koya ena veitalanoa oqo e dua na itutu vou. Ena veitalanoa ni yalewa ni Samaria kei Jisu ena keli wai mai Saika, me vaka eda kila kece. Tekivu na veitalanoa ena kere wai. Qai lako tiko, lai dewa sara na nona ka vuni na marama oqo me lai kauta mai na watina. Sa qai vakatotolotaka sara na marama oqo na veitalanoa me vakarikava na veitalanoa ki na qaravi Kalou, ki na sokalou, me rawa ni levea beka kina na ka dina e baleti koya. Sa i koya ga ni marama dautagane, ni sa tukuni vua me lai kauta mai na watina. Sa qai cakitaka o koya, qai tukuna vua o Jisu, sega ni dua sa sega ni lima oti, e dua tale sa baci veicakayaka tiko qo, kena ikaono. Mai tukuna tiko vei au ni sega ni vakawati. Qai totolo sara na marama oqo, sega, o ira neimami qase era dau qaravi Kalou na ulunivanua oqo. O ira nomudou qase era dau qaravi Kalou mai Jerusalemi. Na background e toka i ke au vinakata tiko me macala vakavinaka vei keda. E dusia na marama oqo e dua na ulunivanua e toka e ravita na buca levu oqo, na ikeliwai nei Jekope. Na buca oqo e koto kina e dua na koro makawa, na yacana ko Sikemi ena iVolatabu makawa. Ena iVolatabu vou, na yacana ko Saika. Ena gauna oqo e tu kina e dua na koro ni kai Arapea levu, era vakatokai tiko o Nabulusa. Na buca rairai totoka. Ia na yasa ni buca oqo e toka kina e dua na delana levu sara, rairai totoka dina. Delana ya na vanua ka mai tekivu kina o Eparama na gauna e biuti Uri mai kina me yaco mai ki Kenani. Vanua sara ga me sauvautaka kina nona butuki Kenani. Qai mai cokotaka na ulunivanua ya me tara kina e dua na icabocabo ni soro. Matai sara ga ni gauna me butuki Kenani kina o Eparama, e cokotaka na ulunivanua ya me tara kina e dua na nona icabocabo ni soro me qaravi Kalou kina. Ia na background ni talanoa oqo. Gauna oqo dau gauna yavavala tiko na vanua ya. Baleta era sega ni dau vakatarai tiko kina na sotia me ra lako i kea, baleta ni vanua era dau yavavala tiko kina na Jiu vata kei ira. Au nanuma tiko niu kauti ira na cauravou dua na gauna. Sa yaco na buca ya, au raica ni ra sa tabe mai e dua na wiliwili levu ni lewe ni vanua me ra vakaraitaki kina. Sa ra vakarau tu yani na sotia ni Isireli. Keitou tiko ena bulubulu kei Josefa, toka ravita na keliwai mai Saika, ka vanua e caka tiko kina na veitalanoa oqo. Ia, rairai vinaka dina na ulunivanua ya ni da toka na buca oqo me da raica. Votu karakarawa vakavinaka sara. E tara tu kina e dua na vale ni soro vakaitamera, rau via level vata ga na vale ni soro ya kei na vale ni soro mai Jerusalemi. Ia na vale ni soro ya ka ra tara kina na kai Samaria me ra vanua ni center ni nodra sokalou. Na gauna sa tawase kina na matanitu o Isireli, me sa lako Juta, rua na yavusa, vo e 10, ka taura tiko ga na yaca oqo na Isireli. Ka ra sa qai mai toka e loma oqo me nodra vanua na kai Samaria oqo. Era sa raica na Jiu, o ira na kai Jutia, era sa sega ni pure blood, o ira na kai Samaria, era sa vakawati veicurumaki. Ka ra sa sega ni okati ni ra Jiu dina. Ira na kai Samaria oqo era qai cokotaka na ulunivanua ya me dua na vanua ni nodra sokalou. Na veitalanoa oqo e caka tiko na gauna sa tu kina e rua na center ni qaravi Kalou, valenilotu. Jerusalemi, ira kai Jutia, o ira kai Samaria, na vale ni lotu ena ulunivanua oqo, ka vakatokai tiko na ulunivanua o Korisini. Na vanua e mai tekivu kina o Eparama ena imatai sara ga ni gauna e butuki Kenani kina. E tara i kea na nona imatai ni vakacabocabo ni soro. E lewe oqo ena veitalanoa oqo e dreta ruarua na ka. Tukuna o koya, ira neimami qase era dau qaravi Kalou ni ulunivanua oqo, o ira nomudou qase, baleta ni raici Jisu ni kai Jutia, era qaravi Kalou mai Jerusalemi. Dusia ruarua o koya na center ni sokalou se na vanua ni sokalou, na nodra kai Samaria kei ira kai Jutia. O Jerusalemi, na vanua ni sokalou na kai Jutia, na ulunivanua ya, Mount Gerizim, e ulunivanua era dau sokalou kina na kai Samaria. E tukuna o Jisu, wawa, au tukuna vei iko, dua na ka vou. Yalewa, ena yaco mai na gauna dou na sega ni qarava na Kalou na ulunivanua oqo se mai Jerusalemi. A yalo na Kalou. Ko ira sa lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ni sa qara ko Tamada me vaka oqo o ira era sa lotu vua. Na ka e bibi e cavuta tiko o Jisu, na nona vakavoutaka vakadua na rai vakalotu me baleta na qaravi Kalou. Me yacova na gauna e caka tiko na veitalanoa oqo, o ira na Jiu na seda ni nodra vanua dau tiko kina na Kalou na valenilotu. Valenilotu me rogo mai kina na ivunau. Na valenilotu me vanua rau veiwekani kina na tamata kei na Kalou ni tiko kina na nona ivunau. Au a tekivutaka tiko na noda rogo ivunau na mataka nikua, na kena develop vakamalua na vakasama ni sokalou kei na vale ni soro. Soli na ivunau, sa qai tukuni vei Mosese me tara e dua na vale me vakatikori kina na ivunau, vale vakacevaceva, vale laca. Na ivukivuki, na ibulibuli ni vale laca kei na ka kece me tiko e loma, ka ra toso tiko ena nodra lako yani ki Kenani. Me yacova na gauna era sa yaco kina ki Kenani, era sa vakataudeitaka sara na vanua me sa tekivu kina na vanua ni sokalou. Era sa tara na vale ni soro mai Jerusalemi, ni ra se coko vata tu. Gauna sa tawase kina na matanitu, era sa lai tekivutaka tale e dua na vale ni soro levu na ulunivanua oya o ira na kai Samaria. Na gauna e caka tiko kina na veitalanoa oqo, era sa dau raica tiko ga o ira ni rua na vanua oqo sa tiko kina na vale ni Kalou, Jerusalemi vata kei na ulunivanua oya. Qai tukuna ko Jisu e dua na ka vou. Yalewa, sa yaco mai na gauna dou sa na sega ni qarava na Kalou na ulunivanua oqo. Era dau vakamareqeta nomudou qase, se mai Jerusalemi, era dau vakamareqeta na qase ni kai Jutia. E yalo na Kalou, o ira sa lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Sa vaka e tokitaka o koya na vakasama ni qaravi Kalou mai na vale ni soro ki na dua na qaravi Kalou vou ka tekivutaka ko koya ena bula e vuravura. Sa i koya me sa raici na sokalou ni sa vuravura na noda vale ni lotu ni qaravi Kalou. Qaravi Kalou vakayalo. A sega ni vesuki se vauci ena dua na vale wale ga me da qaravi Kalou kina. A via tokitaka me da raica na ibalebale ni sokalou, na kena ibalebale rabailevu sara. Me da sa raica e rua na ka. Dua, na vale ni Kalou sa tiko e lomada. E vaka na vosa nei Jisu, noqu vale e lomada tamata, au na dau tiko voli kina, cakacaka voli kina. Ka da sa qaravi Kalou ena veivanua kece ga, ena veigauna kece ga eda bula kina. Sa via tukuna ena italanoa oqo, na veitalanoa oqo, na Kalou, na Kalou yalo. E sega ni tiko ena vale dau tara oqo, e sega tale ga ni tiko mai Jerusalemi. Sa tiko ena veiyasana kece ga, ena lomada kece ga, ka da sa raica na vuravura ni sa noda vale ni sokalou eda qaravi Kalou kina ena 24 na aua ena dua na siga, ena vitu na siga ena dua na macawa, ena 52 na vula ena dua na yabaki, ena 12 na vula ena dua na yabaki. Na bula sa bula ni sokalou ka qaravi Kalou ena veisiga, ena veigauna kece, ena veivanua kece ga eda bula kina. Au kila ni koya na ka e via vakabibitaka tiko o Jisu me toso kina na ivakarau ni rai ni ka vakalotu. Me da sa raica na ka kece ga eda cakava me rokovi ka dokai kina na Kalou ena veigauna kece ga, ena veivanua kece ga eda qaravi tavi kina, ka da veitaratara kina kei na bula kei na cakacaka ni qaravi Kalou ena bula ena veisiga. Dua kena vosa beka e mai vakayagataka o Paula e muri ena iVola Tabu Vou. Matai ni Korinica wase 10, tikina e 31. Koya se dou kana, se dou gunu, se cava ga na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Se kana, se gunu, se cava ga na ka o cakava, me caka kece me vakarokorokotaki kina na Kalou. E ya na qaravi Kalou. Kana, se ko gunu, se cava ga na ka ko cakava, cakava kece me vakarokorokotaki kina na Kalou. Na uto ni sokalou na nona vakarokorokotaki na Kalou, nona dokai na Kalou, nona vakacaucautaki na Kalou, nona vakarokorokotaki na Kalou. Io, o Paula sa dusia tale tiko, na cava ga dou cakava, se dou kana, se dou gunu, se cakacaka cava dou cakava e vuravura, me caka kece na ka oqo me gaunisala ni nona vakarokorokotaki ka dokai na Kalou. Oya na sokalou cecere duadua e rawa ni da cakava tiko na tamata e vuravura. Sa sega ni vauci ga e valenilotu. Sa sega ga ni dua na aua vakacaca eda cakava tiko e valenilotu. Eda sa raica na vuravura ni sa valenilotu, ka da sa raica na noda bula ena veisiga ni sa bula ni sokalou. Veigauna taucoko, ena veivanua taucoko, cava ga eda cakava, me sa da raica ena dua na rai vou ni noda qaravi Kalou. O ira Jiu era dau vakabibitaka tu na valenisoro. E rua na ka e utona tiko na valenisoro. Dua na ivunau, na kena ikarua na bete me mai cabora na noda isoro. Kauta yani na noda isoro vei ira na bete, ira na bete era sa qai cakava na noda isoro. Na kena icakacaka taucoko e vakaroti ena ivunau me ra muria. E bokoci kina na noda ivalavala ca, me vauci tiko kina na noda veiwekani vata kei na Kalou. Ia o Jisu sa tukuna, yalewa, sa yaco mai na gauna. Yaco mai na gauna. Sa tu sara ga oqo. Dou na sega ni qarava na Kalou ena ulunivanua oqo se mai Jerusalemi. Kena icakacaka kece era dau kila tiko nomudou qase. Na yalo na Kalou. Era sa lotu vua me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Mo qarava na Kalou ena vanua ga ko tiko kina. Na cava ga ko cakava, me vakacaucautaki, rokovi ka dokai kina na Kalou. Ke sa na yacova yani na matua ni noda vakabauta me sa yacova na irairai ya, sa kena ibalebale na ka kece ga eda cakava e vuravura na tamata vakabauta, eda na cakava me rokovi ka dokai kina na Kalou. Se cakacaka e valenivolavola, se dauteitei, se ko talitali, se ko susu gone, se ko radini vale, se ko cakacaka cava ga ko cakava, ko sa raica ena dua na rai vou ni sa cakacaka kece ni Kalou. Dua na leqa sa tiko oqo, na noda sa tawasei rau tiko na sacred mai na profane. Profane from the secular. Eda sa wasea. Oqo na ka ni lotu, oqo na ka ni vuravura. E sega ni dodonu me rau veiwekani. Au sega ni kila e vei na vanua rau mai tawase kina na ka oqo ena history ni lotu. Rau sa mai tawase kina na profane from the secular, na sacred from the secular. Me sa qai wasea na tamata, oqo na ka vakavuravura, oqo na ka ga ni lotu, ka ga vakalou. Ia, au nanuma tiko ni ka e via tukuna tiko o Jisu, sega, sega. Eda sa raica na vuravura oqo ni kena ka kece e yaco kina, kena ka kece eda cakava kina, ni sa cakacaka ni Kalou. Cakacaka ni qaravi Kalou. Au na tukuna tiko na ka oqo baleta ni sa tarai keda vakalevu duadua tiko na tamata lotu vaKarisito ena noda vanua oqo na dravudravua ca sara. A vaka e beci mai ko Jisu ena ivakarau ni noda bula sa laurai tu oqo. Dravudravua na lotu, dravudravua na tamata vakabauta. Sa laki ka ni voraki na soli vakamisinari ena vu ni dravudravua. Rairai vu beka na kena develop na theology ena ilakolako ni history ni lotu. Ka vaka rau mai tawasei kina me rau duidui na secular mai na sacred. Sa qai vaka me ra biligi na tamata ra qarava na vuravura me very, very secularized. Me ra sa, ka ra sa raici ga e dua na yasana na tamata lotu o ira oqo me ra tabu, me ra dokai, me ra cecere tiko baleta ni tiko vei ira na ka vakayalo. Vaka o Jisu ena italanoa oqo e vesuki rau vata me da raica. Ka kece ga eda cakava vakatamata e vuravura me rokovi ka dokai kina na Kalou. Dua na ka au saga tiko vakaukauwa oqo me valuti kina na dravudravua ena noda vanua, me ra bau raica mada ga na dauteitei mai na koro ni tiki ni nodra qaravi Kalou na teitei vakavinaka. Me rawa mai vakalevu na ilavo. Me raica mada ga ni qo na nodra itavi vakalou. Me ra okata. Sa vaka e laurai tu ga, o na lotu, o na bose vula vou, na vakamisinari, na vosa ni Kalou, me rogoci mai vakavinaka. Ia na teitei, sega, sega, qo na ka ni vuravura. Na ilavo, qo sega, qo na ka ni vuravura. Sega ni na kauta i lomalagi na ilavo. Ia ni ratou sa vinakata me qaravi na lotu, tou lai kerei iratou tale, ai dou solia mai na ilavo. Me qaravi kina vakavinaka na bose vula vou. A vaka eda qai wasea tiko. Ia au nanuma ni rairai bibi oya ni da vakadewataka tiko e dua na ivakadewa ni Kalou e rau vauca ka vesuka vakavinaka na vuravura ni ka vakayalo kei na vuravura vakayalo, ka vesuki rau vata ni rau sa ka bibi. Da qai vakanadaku oqo na siga ni sucu. Na cava e bibi kina na siga ni sucu? Na bibi ni siga ni sucu baleta ni dua na Kalou yalo ka botea mai na ilati ni bula vakatamata. E cava ya? Me mai raici na yago vakatamata. Ke mamada vua na Kalou na ka vakayago, na cava na vuna e vakadonuya kina me curuma na waqawaqa ni bula vakatamata, me mai saravi ena bula vakatamata, me sucu me vaka na tamata, me bula me vaka na tamata, me cakacaka vakamatai me vaka na tamata, me kana me vaka na tamata, me via moce me vaka na tamata, me rarawa me vaka na tamata, me tagi me vaka na tamata, me mate me vaka na tamata, me bula me vaka na tamata, me tucake tale, me tukuna ga ni Kalou dina a mai yabeta na vuravura ni bula vakatamata, ni bibi vua na bula vakatamata. Au nanuma ni rairai koya oqo e dua na ka bibi sara ga me da sa vakavulitaka. Kevaka e sega, eda sa na wasea tiko ga, sa na rawa ni laki yaco na gauna me beci na lotu vaKarisito ena vanua oqo ni ra lewena tu na iwiliwili tamata dravudravua era sega ni kauwaitaka tu na vuravura oqo ni bibi vei ira. A ka ni rawa sara na vanua da sa yaco tiko kina oqo. Sa vaka eda tauri tu ni ira na tamata lotu dodonu me ra tamata dravudravua. Ni rau qai biu vata na lotu vaKarisito kei na major religions of the world, sa beci sara ga na lotu vaKarisito. Ena nodra dravudravua tu na lewena. Ke vinakati dua na vakacaca ni cagilaba, era soli ka vakalevu cake na tamata tawa lotu vaKarisito. Soli veivuke vakalevu cake. Vei keimami mai na yasayasa vaka-Ra, na gauna yaco kina walu vea, bera na lotu, bera na matanitu, era sa caroba mai na taukei ni kabani lelevu mai Lautoka, na yasayasa vaka-Ra ya, damataka na yaya era veikoro era qaravi kina na leqa. Sega ni lotu vaKarisito. Baleta ni tiko vei ira. Baleta ni tiko vei ira. How do we interpret the sacred? Is it from heaven? Is it only the things about heaven? Why don't we take the world seriously? Is it a sin to engage? Yalewa, ena yaco mai na gauna. Sa yaco mai. Kena ibalebale ka tukuna o koya, sa tu qo. Na cava? Dou na sega ni qarava na Kalou na ulunivanua oqo se mai Jerusalemi, na seda ni nomudou vanua ni sokalou. Au vinakata mo kila, sa yaco mai na gauna era na lotu vakayalo vei Tamada o ira sa lotu vua. Ni sa vinakata ko Tamada me vaka oqo ko ira sa lotu vua. A yalo na Kalou, ko ira sa lotu vua me ra lotu vakayalo ka vakaidina. We engage with the world seriously as we engage with God. Qo e dua na vakasama sa vakaleqa sara ga vakalevu. Na bula vakaitaukei. Sa tawase tu na nodra vakasama me duatani na ka na vuravura ka duatani na ka vakayalo. Au sega ni kila e vei along the way of history mai yaco kina na ka qo. Na vuana eda sa mai tamusuka tu qo. Kau nanuma, kau vakabauta tiko ni vanua oqo e dodonu me develop-taki kina. Au vunau vei iratou na vuli talatala, develop-taki e dua na theology vou. Baleta na dravudravua sa tu qo vei keda. Era sa tovolea oti. Latin America. Ia vei keda e Viti sa tu qo. Here with us. Poverty is a main problem of Christianity. Of Christians. And we cannot evade that. We cannot run away from it. Dodonu meda vakasaqara. E vosa vakacava na ka vakayalo ena mataqali vuravura eda sa tu kina oqo. Tarai keda oti na vakacaca ni cagilaba. Vakacaca ni waluvu. Dua na wiliwili vua na tamata ra kerekere oqo na lotu vaKarisito, tamata lotu vaKarisito. Paredi yani ena mata ni DOPA, matanitu, solia mai na veivuke. Lauti au tiko na yasayasa vakaRa. Ni ra na turaga na wekada na turaga ni Idia, dava ga ni kune ni vale, mataka sa tuki tani. O keitou davo nikua na vale, lai paredi ya, dua na paredi balavu matana na PA. Me solia yani tukutuku mai na veivuke. Noda mindset e duatani tiko. Meda raica ni vuravura eda tiko kina oqo ena vakatau tale ga kina na noda rawata na bula tawamudu. Na nodra vukei na leqa, na nodra vukei na dravudravua, na nodra vukei era gadreva tu na veivuke. Sa i koya tiko oqo na qaravi Kalou vakayalo. Qaravi Kalou vakayalo. Sa ka ni sega ni ka ni kana se ka ni gunu na matanitu ni Kalou. Ka ga ni yalo savasava kei na reki ena Yalo Tabu. Reki ena Yalo Tabu. Meda qarava yani na vuravura ena veiliutaki ni Yalo Tabu. Ena noda veitaratara kei na ka dina kei na noda vukei na leqa era tu ena bula ena veisiga. Yalewa, yaco mai na gauna da sega ni qarava na Kalou na ulunivanua oqo. Koya dau okata tiko ni vanua e tiko kina na Kalou. E yalo na Kalou. Sa lotu vua, lotu vakayalo, vakaidina. Au via vakauqeti keda tiko na valenivola na mataka nikua. Mo raica nomu cakacaka ga ni veisiga, sa i koya ga na qaravi Kalou dina. Teveli nomu veiqaravi, na nomu qaravi ira vakavinaka na tamata, na nomu vosa vei ira, na nomu ciqomi ira, na nomu vukei ira, na nomu dusimaki ira. Ena leqa era kauta mai. That is worshiping. Cava ga dou sa kitaka, kana se gunu, se cava na ka dou sa kitaka, me caka kece me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Dua tale kena vosa, vakayagataka o Kolosa wase, o Paula vei ira na kai Kolosa wase 3, tikina e 17. Ia na ka kece ga dou sa kitaka, se dou vosa, se dou cakacaka, me ia kece ena yaca ni Turaga, o koya dou sa ia tiko vua na vakavinavinaka vua na Kalou na Tamada. Se dou vosa, se dou cakacaka. Mai cake vei ira kai Korinica, kana se gunu, se cava dou sa kitaka. Ena vola vei ira kai Kolosa, se dou vosa, se dou cakacaka, me caka kece ena yaca ni Turaga. Kena ibalebale ga, me vakarokorokotaki kina ka dokai kina na Turaga. That is real worship. For me, that is real worship. Ko sa okata kece ga na nomu cakacaka ni veisiga ni ko sa qarava tiko na Kalou. Na cava? Ni raica na nomu cakacaka, ra vakarokorokotaka na Kalou. Raica na nomu cakacaka, vakarokorokotaka kina na Kalou. Raica na nomu dina, raica kina na Kalou. Raica na dina ni Kalou. Ni raica na nomu cakacaka vinaka, cakava vakavinaka, era vakarokorokotaka na Kalou. That is worshiping. Witnessing the reality of the existence of the divine. Au sureti keda tiko kina na mataka edaidai ena vakasama ni revolution mai cakava i vuravura ko Jisu me baleta na sokalou. Dua na reformation vakaitamera. Dua na revolution kaukauwa. Me veisautaki kina dua na ilakolako makawa ni qaravi Kalou e caka tiko mai vakabalavu. Me qai mai dusia e dua na ka vou ni qaravi Kalou vou ena gauna vou. Sa mai tekivutaka kina koya e vuravura na nona matanitu. Eda dau masulaka tiko meda vukica na vuravura oqo me vakavatukanataki kina na matanitu ni Kalou. Ena masu ni Turaga eda dau masulaka tiko na ka ya. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai, me yaco mai na cava? Me yaco mai na nomuni matanitu. Na cava na kena ibalebale na vosa? E tarava sara, ya tu vosa e tara. Na cava? Me caka na lomamuni ena vanua kece ga kei mai vuravura e tiko kina. me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Me kau sobu mai na lomalagi me mai saravi e vuravura oqo. Me dreti sobu mai na ka vakayalo mai lomalagi me mai saravi ka vakadinadinataki ena vuravura ni bula vakatamata eda tiko voli kina. Me caka na lomamuni e vuravura, sega ni mai lomalagi. E vuravura me vaka a caka tiko mai lomalagi. Kena vosavosataki duadua au rawa ni buli o yau, me dreti sobu mai na lomalagi me mai saravi sara ga e vuravura. Me mai raici ena vuravura ni bula eda tiko kina. Kevaka sega, then Christianity is a pie in the sky. Dua na ka eda na vakanananutaka tu ga. Au sega ni raica tiko o yau na ka vakayalo me ka vaka tu ena kabukabu ena maliwa lala. Au raica tiko o yau na ka vakayalo ni engage e vuravura oqo. Me vaka na vosa vakatautauvata e cavuta o Jisu. Me cava? You become the salt of the world, you become the light of the world. Sega ni light for heaven and salt of heaven. No. Salt of the world and light of the world. Meda curuma na vuravura ka veisautaka, ka veisautaka, ka moica. Me ra vakarokorokotaki ka dokai kina na Kalou ena veigauna taucoko. Au tinia sara noqu ivunau. Na sokalou dau rua tiko ga na ka e bibi kina. Dua na imadrali me qarauni vakavinaka. Era dau namaka vakavinaka me kau yani vua na bete na imadrali vinaka duadua. Me rawa ni qai lai caka na vakacabo isoro ka qaravi na Kalou, ka vakacaucautaki kina na Kalou. Ia, ni sa da raica na vuravura ni noda valenilotu, we see the world as our temple. Sa raica na vuravura ni noda valenilotu eda sokalou kina. Na cava na noda imadrali? Na noda imadrali ga na noda bula. Au kila ni da kila kece na vosa i Paula vei ira kai Roma na wase 12 tikina e 1. Au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani lomani ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula. Offer yourself up as a living sacrifice. Na noda bula na imadrali ga ni vakacabo isoro eda cakava ena veisiga. Qarauna vakavinaka na bula. Savasava. Maroroi vakavinaka na bula savasava. Maroroi vinaka na cakacaka dodonu. Maroroi vakavinaka na cakacaka dina. Baleta cava? It is your sacrifice. Your body is your living sacrifice. Kua ni veilalataka. Cakava e dua na ka, cakava e dua na ka dina. Au dau vosa tiko vei ira na italatala, ira na veiqaravi vakalotu ena so na vanua au vosa kina. Au dau tukuna tiko vei ira, ni rogoci au vakavinaka. Qarauna me kua ni yali vei iko na kena yalo ni veiqaravi. Baleta na gauna o sa vakayalia kina na yalo ni veiqaravi, o iko na matakau ni raisi ena kedra maliwa nomu ivavakoso lotu. Sa na oti nomu yaga. Na gauna sa yali kina vei iko na kena yalo ni veiqaravi, spirit of service, ko sa na matakau ni raisi ena kedra ivakarere ga nomu ivavakoso. Na kena dina taucoko ni veiqaravi mo solia, sa na sega. Era sa na rokovi iko tiko ga baleta ni o sa tu i keri mo nodra, nodra. Ia na dina ni nomu veiqaravi sa sega ni dua kena. Living sacrifice. Na imadrali, noda vakacabo isoro ena rai vou ni sokalou ka mai vakaraitaka o Jisu ena veitalanoa oqo. Yalewa, o iko kila tiko mai ni ra dau qaravi Kalou na nomudou qase ena ulunivanua oqo vata kei keimami na kai Jutia mai Jerusalemi. Ia o yau via mai tukuna tiko vei iko e dua na ka vou. Na cava? E yalo na Kalou, ko ira sa lotu vua me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Sa sega ni tiko eke, sa sega ni tiko mai Jerusalemi, valenisoro. Sa tiko e vuravura na yalo ni Kalou, ka nona vale me da qaravi Kalou kina na tamata kece ga eda vakabauti Jisu Karisito. Au sa vakanuinui. Dua na ka au via vakabibitaka tiko oqo o yau, na noda tovolea me da vakauqeti na lewe ni vanua me raica nodra bula ni veisiga ni bula ni sokalou. Me laki yacova sara ga ni ra raica na nodra teitei me sala ni nodra sokalou. Raica na nodra bisinisi me sala ni nodra sokalou. Baleta na cava? Ni sa lailai ga na ilavo era rawata mai, na ivakamacala kece ni lotu tiko e gusudra sa ka vakayalo, sa ka lailai sara. Vinakati vakamisinari sa sega ni rawa. Qaravi dua na ka baleta na valenilotu sa sega ni rawa. Ka kece ga meda qarava me baleta na lotu sa na ka ni veilaci ga. Veilawakitaki. Baleta cava? Sa lala tiko na taga. Ia da sa kila tu na vosa ni Vola Tabu. Na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Na qaravi vakavinaka kina na cakacaka ni Kalou. Au sa via ririgotaka tiko de da na vukica na lotu Wesele me lotu ni dravudravua. Era bini kina na tamata dravudravua. Ia da vunautaka tu ni Kalou na Kalou ni vuravura. A nei Jiova vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Ia o ira era sa vakabauti koya tu era sa tamata dravudravua sara. Sa na qai veibasai na ka e tukuna na ivola oqo kei na ka dina. Au nuitaka tiko na noda vakasama na vakayalo na mataka nikua. Keda na cakacaka ena valenivola. Ni na vukei keda na vakasama ni veitalanoa oqo. Rau veitalanoa tiko kina ko Jisu kei na yalewa ni Samaria. Ka dusimaka tiko ko Jisu e dua na irairai ka vakayalo vou. Ka duatani mai na kena, era sa vakabauta vakabalavu mai na Jiu, ira na qase, na nodra qase na Jiu, ni Kalou e tiko ga ena valenisoro, e tiko ga mai Jerusalemi, e tiko na ulunivanua ya. Qai cavuta ko Jisu e dua na ka vou. E yalo na Kalou. Era sa lotu vua e dodonu mera lotu vakayalo ka vakainoino. Vakalougatataka na Kalou vei keda na mataka ni siga edaidai, na nona vosa eda rogoca tiko. Sa masu mada. Turaga, keimami cuva na nomuni serau. Masulaka na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ira kece na kena ivavakoso lotu, veivanua duidui era tu kina. Loma ni colo, baravi, veiyanuyanu, ena loma ni veikoro lelevu era bula kina. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni kei ira na nomuni talai era tiko voli ena kedra maliwa. Ni ra na vakalougatataki ena itavi era qarava ena veisiga me gaunisala ena nodra vakadinadinataka na nomuni loloma levu na Kalou ena kena veiqaravi taucoko era qarava ena veisiga yadua era bula kina. Ni vakalougatataki ira na nomuni talai era sa tiko ena veitabacakacaka, ena veiwasewase sa lesi vou kina, me ra sa masima, tuituina, ka ra rarama ena kedra maliwa na lewe ni vanua. Era tuberi yani kina na lewe ni vanua ki na ilakolako vou ni qaravi Kalou. Sa i koya ga na kena tauri na vuravura vakabibi me vanua ko ni rokovi ka dokai kina ena veisiga, ena veigauna kece ga. Ni rogoca na neimami masu, sa cabo ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.